Sab sij huam ua neej, a Hmong taboo. Sab sij huam ua neej. Nyob rau hauv peb Hmoob lub neej, txoj kev ib tug neeg yuav ib tug poj niam lossis ib tug txiv uas muaj tib lub xeem ib yam li nws lub yog ib txoj kev uas peb Hmoob yeej ib txwm txwv tsis pub muaj. Tej laus yeej tsis pub tej me nyuam sib yuav nrog ib tug neeg uas koom ib lub xeem. Qhov no yog tej laus ib txwm coj los thiab poj yeej ua cia, yawm yeej ua tseg. Qhov no yog ib txoj kev txhaum cai ntawm niam thiab txiv thiab kwv tij neej tsa. Vim hais tias ob tug neeg koom ib lub xeem txhais tau tias nkawd yog muam thiab nus lossis yog ib tsev neeg lawm. Kuv tsis xav tias kuv yuav yog tus neeg uas yuav ib tug neeg koom kuv lub xeem. Kuv tsis tau npaj siab yuav ua li no. Qhov xwm txheej no yog ib qho xwm txheej loj tshaj plaws uas tau raug kuv. Kuv txaj muag heev thaum wb nyuam qhuav sib yuav vim wb ob leeg yog xeem Xyooj. Wb sib yuav tab sis wb tsis muaj tshoob vim wb ob leeg yog xeem Xyooj tib yam. Yog tias wb muaj tshoob nrog luag noj, kuv tus txiv tsuas yog mus them nyiaj, nqi taub hau thiab nqi noj haus rau kuv niam thiab txiv xwb. Vim wb tsis muaj tshoob, wb cia li sib sau los ua neej ntsiag to. Tsuas yog wb ob tsev neeg kiag xwb thiaj paub tias wb sib yuav lawm. Hmo wb sib yuav, kuv tus txiv niam thiab txiv tuaj yeem muab nyiaj xa kuv rov qab mus rau kuv niam thiab txiv, vim lawv tsis pom zoo rau wb sib yuav, tab sis kuv tus txiv tsis yeem. Kuv niam pog thiab cov muam yeej tsis hu kuv hu ua nyab li, lawv cia li hu kuv lub npe xwb. Lawv txaj muag heev thaum muaj tej txheeb ze tuaj. Vim li ntawd wb thiaj li tsis mus koom tej kwv tij neej tsa thaum lawv muaj noj muaj haus. Tsis tas li xwb los cov txheeb ze twb tsis caw wb mus koom lawv, thiab vim lawv los kuj txaj muag rau wb heev. Nqe lus nug thib ib nug hais tias, thaum tus poj niam no yuav nws tus txiv lawm, nws tau raug ib co kev tsim txom siab vim nws yuav tus txiv uas muaj lub xeem zoo ib yam li nws lub. Koj qhia ob peb yam kev tsim txom siab ntawm tus poj niam no seb yog dab tsi? Kuv niam pog txiv yawg tsis tau hais kiag rau wb tim ntsej tim muag, tab sis lawv yeej tsis xam tias muaj wb lawm. Cov niam hlob niam ntxawm yeej qhia rau tej muam thiab kwv tias kom txhob muab kuv hu ua nyab, niam ntxawm los yog niam tij, vim lawv pom tau tias qhov wb koom ib lub xeem es tseem los sib yuav no yog ib qho rhuav plhu thiab qias neeg tshaj. Lawv ua ntau yam saib tsis taus kuv li. Thaum lawv tuaj saib wb es lawv nug seb kuv tus txiv puas nyob tsev lawm, lawv nug kuv dab tsi mas lawv hu kuv hu ua hej no xwb. Tej yam no ua rau kuv tu siab heev thiab mob kuv siab tshaj plaws li. Tej thaum kuv yeej tu siab nrho uas kuv yeej tsis teb lawv leej twg li, vim lawv ua saib tsis taus kuv kiag. Lo lus nug thib ob nug hais tias, koj xav hais tias tus txiv cov kev ntxhov siab ho yog li cas? Lo lus thib peb nug hais tias, yog koj nyob rau nws qhov chaw, koj xav tias koj yuav ua li cas thiaj daws tau cov xwm txheej no? Tom qab wb twb sib yuav tau peb xyoo lawm los wb sib tsis muaj me nyuam li thiab. Lawv tseem hais tias tos wb tsis muaj me nyuam los vim wb koom tib lub xeem es thiaj li tsis muaj. Txuas ntxiv mus lawv tseem foom tias yog wb tseem muaj me nyuam los yuav yug tau me nyuam mas yeej yuav tsis muaj tes muaj taw. Lawv hais tias wb tus me nyuam yuav tsis zoo vim tias wb tsis mloog lus es wb koom ib lub xeem los wb tseem sib yuav. Nqe lus thib plaub no hais tias nkawd txoj kev ntshai yog dab tsi thiab los qhov twg los? Wb los ua ib zaug txij nkawm lawm ces yeej xav muaj me nyuam ib yam li txhua khub niam txiv. Yog li kuv niam thiaj li muab ib co tshuaj ntsuab rau kuv noj kom kuv thiaj li muaj me nyuam. Tsis ntev tom qab kuv tau noj cov tshuaj ntawd, kuv txawm ho muaj me nyuam raws li siab xav lawm tiag. Thaum kuv lub cev xeeb tub lawm, kuv tau ntshai tias tsam kuv yug kuv tus me nyuam es nws ho tsis muaj tes muaj taw li neeg sij hais, vim tias kuv tus txiv wb yog xeem Xyooj ib yam. Cuaj hlis tom qab wb khub niam txiv kuj yug tau ib tug me nyuam ntxhais ntxim hlub heev. Nws yeej muaj 10 tus ntiv tes thiab 10 tus ntiv taw, muaj qhov ncauj qhov muag, pob ntseg zoo nkaus li wb. Tsis muaj ib yam txawv txav los yog tsis zoo li coob leej tau hais rau wb. Nqis lus nug thib tsib nug hais tias, thaum nkawd los ua ib khub niam txiv lawm, nkawd txoj kev ntshaw yog dab tsi? Nqis lus thib rau nug hais tias, khub niam txiv no yug tau tus me nyuam zoo li cas, vim tias nkawd yog ib lub xeem? Muaj ib tug poj niam Hmoob ua hauj lwm tim lub tsev kho mob uas kuv mus yug me nyuam. Nws los ua cov ntaub ntawv nias hneev taw, birth certificate, teev tus me nyuam lub npe thiab caij yug cia. Thaum nws pom tias wb ob leeg ob lub xeem puav leej yog Xyooj tib yam, nws nug wb hais tias puas yog wb sib yuav raws Meskas txoj kev cai lawm, es wb ob lub xeem thiaj yog Xyooj tib yam. Wb qhia nws hais tias wb tsis tau sib yuav raws Meskas txoj kev cai. Nws thiaj li nug hais tias yog vim li cas wb ob lub xeem ho yog Xyooj ib yam. Wb thiaj li tib tsaug teb nws hais tias wb ob leeg puav leej yog xeem Xyooj. Thaum hnov qhov no tas lawm nws ib nyuag txaj muag zog rau wb, ces nws txawm taij wb tias nws xav puag thiab xav saib wb tus me nyuam. Kuv thiaj tso cai rau nws muab wb tus me ntxhais nthuav thiab hle ris tsho saib, thiab puag wb tus me nyuam ib pliag vim kuv xav kom nws paub tias wb tus me nyuam yeej zoo nkaus li tej me nyuam uas nws niam thiab nws txiv tsis koom tib lub xeem li wb. Hnub no yog ib hnub wb zoo siab tshaj plaws. Nqe lus nug thib xya nws hais tias, vim li cas tus poj niam Hmoob ua ntaub ntawv no thiaj li xav saib khub niam txiv no tus me nyuam? Nqe lus nug thib yim nug hais tias, vim li cas tus poj niam uas yug tus me nyuam no thiaj li tso cai rau tus poj niam ua ntaub ntawv saib nws tus me nyuam? Tsib xyoos tom qab wb tau tsiv tawm hauv Minnesota mus lawm, ob peb tug kwv tij neej tsa kuj pib tuaj saib wb me ntsis thiab. Tom qab ntawd nws tsev neeg kuj ho tig rov los xam tias tseem muaj wb nyob thiab, ces lawv ho tuaj xyuas wb me ntsis. Lawv cia li rov pib caw wb kom wb mus koom lawv thaum lawv muaj noj muaj haus. Kuv tus txiv tsev neeg hais wb kom wb txhob mus tshawj lawm es rov qab los coj qub kev cai thiab kom wb rov qab mus nyob nrog lawv pem Minnesota. Nqe lus nug thib cuaj hais tias, koj xav hais tias yog vim li cas cov txheeb ze thiab niam pog ho rov tuaj xyuas khub niam txiv no thiab tuaj caw nkawd rov mus nrog lawv nyob? Wb hais rau lawv hais tias wb txaus siab mus coj kev cai tshiab thiab wb kaj siab lawm ntau heev, vim cov xib fwb hauv tshawj txawj qhia txog txoj kev ua neej. Cov kev qhia no yog ib co kev kawm zoo heev rau wb lub neej thiab txoj sia. Kuv tus niam pog tau tuaj saib wb ob peb zaug mas taij heev kom wb cia li rov mus nyob pem Minnesota xwb. Yog li ntawd wb thiaj li ua tsis dhau lawv vim lawv yog niam yog txiv. Wb rov qab tsiv mus nyob rau pem Minnesota tom qab wb muaj wb plaub tug me nyuam. Nqe lus nug thib 10 nug hais tias, vim li cas khub niam txiv no thiaj mus tshawj? Peb nyeem mus ntxiv. Nim no kuv tsis txaj muag tias kuv yuav tus txiv muaj lub xeem uas yog ib yam li kuv lub thiab tsis txaj muag rau nws tsev neeg lawm. Kuv yuav xav txias ua lwm leej lwm tus los yeej txias tsis tau. Yeej siv sij hawm ntev heev ua ntej nws tsev neeg yuav txais tos kuv. Tab txawm hais tias kuv tus txiv wb tau ua txhaum kev txhaum cai thiab wb ob tsev neeg tau raug kev txaj muag thiab kev nyuaj siab ntxhov plawv ntau heev, los thaum kawg lawv kuj zam txim tau rau wb thiab tau pab txhawb nqa wb lub neej. Lawv sawv daws muab txoj kev pab cuam thiab tsim tsa wb lub neej. Kuv nqa tes ua tsaug rau kuv tus txiv wb ob tsev neeg. Thawj thawj ob xyoo thaum wb nyuam qhuav los sib yuav, kuv tau dag rau tej neeg sab nraus txog wb ob lub xeem vim txoj kev txaj muag. Tom qab kuv dag kuv tus kheej tau ob xyoos ntawd, kuv thiaj li hais rau kuv tus kheej hais tias kuv tsis yog ib tug neeg phem, kuv tsuas yog tau qaug kev hlub nrog rau ib tug neeg uas kuv hlub tshaj plaws thiab yuav tso tseg txoj kev hlub tsis tau. Yog li puas tsim nyog kuv dag rau kuv tus kheej mus tas kuv tiam? Kuv yuav zais tsis tau thiab yuav tsis zais wb txoj kev hlub. Kuv yuav tsis cia lwm leej lwm tus txoj kev xav thiab kev thuam los rhuav tshem kuv lub neej. Kuv hlub kuv tsev neeg heev thiab pom tau tias kuv lub neej thiab cov me nyuam tseem ceeb tshaj rau kuv. Kuv ntseeg hais tias kuv yuav tsum sawv tiv thaiv yam tseem ceeb hauv kuv lub neej. Tab txawm hais tias muaj kuv ib leeg xwb es lwm tus tsis pom zoo li. Qhov no yog txoj kev kawm uas kuv tau txais vim tias kuv mus dhau ib qho xwm txheej hauv kuv lub neej. Tsib nqe lus tom ntej no yog ib co lus nug rau zaj sab sij huam ua neej. Nqe lus 11 nug hais tias, raws li zaj sab sij huam no, tom qab khub niam txiv no rov mus nyob rau Minnesota lawm, nkawd lub neej ho zoo li cas? Nqe lus nug 12 nug hais tias, thaum tus poj niam pom tau hais tias nws tau dag nws tus kheej lawm, nws kawm tau dab tsi thiab nws pauv nws tus kheej li cas? Nqe lus 13 nug hais tias, yam tseem ceeb tshaj nyob hauv tus poj niam lub neej yog dab tsi thiab yog vim li cas? Nqe lus 14 nug hais tias, ib yam koj kawm tau ntawm tus poj niam hauv zaj sab sij huam no yog dab tsi? Nqe lus 15 nug hais tias, leej twg thiaj li yuav thuam tau koj lossis ib tug neeg twg hais tias koj yog ib tug neeg phem, neeg tsis zoo, thiab ua txhaum cai?